Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, kuv coj Kuj Npawg Lis thiab yog tus phooj ywg yog sib paub tuaj peb haus dej haus npias yom. Ib tsoom phooj ywg txawm tias tsis tshua pom zoo los nej txhob xav cas yom. Yog zaum tsaus ntuj lawm thiab ces kuj yog tias 9 teev tsaus ntuj ne yom. Koj puas hlub tij laug na? Tab sis lwm zaug ntshai tij laug tsis kam tuaj nrog tij laug sij lawm yom. Nyob zoo. Tso tij laug ne, puas nrhiav tus phooj ywg rau tij laug thiab os. Hais lo lus teb xwb tij laug xwb mas. Puas nrhiav tau tej tus pub tij laug thiab os. Yog tias koj yuav ces mam mus nrhiav os, yeej nrhiav tau kawg mas. Nrhiav tau kawg thiab yog. Koj tsis kam xwb. Zoo siab yog. Es xyoo no muaj pes tsawg xyoo thiab? 15. Es tab tom kawm nyob ntawd pes tsawg? Lab cuaj. Muaj tus hlub tsis tau thiab na? Tab tom nrhiav. Tab tom nrhiav xwb. Phooj ywg neb muaj los tsis muaj? Phooj ywg los, phooj ywg kuj muaj tej tus thiab mas. Tab tus hlub tsis tau ka. Tus hlub tab tom nrhiav ntau no xwb nrhiav tsis tau thiab. Yog li ntawd muab npawb xov tooj pum tau thiab? Yog li hais kom meej thiab yom. Tab yog li ko lub no tsis tshua ncaj neb yom. Hais kom yog mas txawm tias koj nyiam koj tsis nyiam los koj muaj dab tsi koj mam hais tau yom. Txim rau siab yom. Hais kiag mas. Tsis txaj li os. Hais kiag mas. Hais kiag mas. Hais kiag koj npawb xov tooj pes tsawg. Nyob zoo, yog hu tsis laib mas tsis txaus siab na. Nyob zoo na. Yog li lub fais ne, Facebook ne. Hais tias 1 phút nói thật. 1 phút nói thật yom. Ib yam lus Hmoob hais cas no ne. Hais tias tig kiag tuaj pem no yog txhob luag yom. Luag los luag zoo rau pem no yom. 1 phút nói thật no mas txhais tau tias peb lus Hmoob es, tab sis mas wb xav kom koj hais kiag xwb na yom, wb tsoom phooj ywg nws ntshaw nyiam na yom. Ces wb xav koj hais kiag rau wb tsoom phooj ywg sawv daws paub tias yog kiag koj lub suab thiab koj lub ncauj hais kiag tawm tshwm no na yom. Tig kiag los pem no hais kiag mas. Hais tias 1 phút mas yog tiag no los yog 1 phút yog dag no ne yom? 1 phút mas yeej yog tiag no yom. Puas tseeb yog tias lawv ho niam ho tsis tau ne, koj yuav cas rau kuv thiab? Yog lawv niam tau kiag ka. Zoo siab ntsib koj na.